ankofosa kukonzela nikiselo mbambata omwejiza chitikela kisalo pa 23 December 2016 akiselo chimene chipasekala katundu osiyana onga mafoni a latest okhala ndi WhatsApp, Facebook komanso Twitter uzakhala soselo ya maflash ma-MP3 mabhatili a mitundu osiyana memoleka ndi machaja ndi zitakataka zosiyana za mafoni tsiku lomwe lisoto pazakhala selo ya mafilimu otanthauzidwa ndi Akila ndipo mlendo wakulu pa selo imeneyi ndi Simpomani Akila Entertainment pamkotakota mwensambo tanofu ndipo selo imeneyi izayamba 10 koloko mamawa ndipo pa tsiku limeneli kudzakhala DJ wankulu Salima yonse amene amadziwa kusakanitsa nyimbo Shebi Mwenedela yemwe ali mng'ono wawo wa Ankofosi Music Center komanso ino akapezeka komweko chosangalatsa kwambiri nchakuti makasitomala 20 oyambirira kugula katundu azalandira mabhatili aulele anthu nonse uzungulira mwensambo tanofu monga Chipelela, Damba, Chia, Benga, Tawe, Chibotela ndiyena nonse tatiyeni pa mwensambo tanofu tikakumana ndi Ankofosi Music Center komanso Simpomani Akila Entertainment. Encima da cama, toda la pelada, a fazer o quê? Yeah, we not take shots here. Yeah. We not take shots, we not take a bad. But I have got ugly man and them a bad with the way. Aipulo limanena kuti chipulo mutsuchi sichokela mnyumba mwako elo sinina bwele chizambiri ntabwele ndi MJ Media Center MJ Media Center imene itsopano ndi center ya tsopano mumzinda walilongwe yomwe Akila Entertainment azikathasalalapo kuti tsokopi ndi mafilimu awo a latest manje lina lililonse mafenja musavutike ndi kufusa yawo kuti MJ ilipati Akila alipati talowani musika walilongwe mkati pomwe pali ali Music Center kungo yang'ana pang'ono kungo chaukila mbali nayi muyiwona MJ Media Center pakwamba Akila Entertainment. MJ imapezekanso ndi mafilimu osiyana onse amene mukwafuna akuntima kwanu kuti luwiki ya mawa musakavutike ndi kuwafusa yawo kuti filimu ya Akila ili kuti tangolowani mkati mwasika pa MJ Media Center pakwao penipeni pa Akila Entertainment. Malambala ndi 083 kapena 083 komanso nambala ya Akila 095 184 222 MJ Media Center. MJ Media Center waduko. We not take shots, we not take a bad. But I have got ugly man and them a bad with the we not take shots, we not take a bad. But I have got ugly man and them a bad. We not take shots. Sunday, looking at the thermometer, very lovely 18 degrees. We got a classic tune coming up, so crack a couple of eggs and put the toast on. Sunshine opens up my day. A cool breeze blows along my way.
Sweetheart. Mpana panogona. Wadzuka. Adzawanya dad. Ndadzuka kaiwe sweet. Ndikhupa zokuyendera. Siyonje. Undipeza pansipo. Ujambula yani sweetie? Uyu ndine, uyu ndinu, uyu nde mangaziratu. Zili bwino kwambiri ujambula bwino. Bwanji ujambuleso zina koma pakadali pano pamalizeka breakfast yako iyi. Okay, yabwino. Hey, fulumira, tidzipita. Ya, maganizo ako akhale za skulu tu sweetie. Nditero. Ulimbikire tu amva. Always a dad. Ya, udziwe fo yani. Chani. Ndiwe mwana wa munthu otchuka. Pita, tionana. Chabwino sweetheart. Ugone bwino. Ugone sabuna daddy. Bob always off red. Nkhobe yako ndi chimwemwe changa. Ndakusowa.
Wino yangu mungu talanga na mwanawe. Huyo fast. Tabino kangena mwanawe. Changu za chamba hivi. Kona basi. Awa leo. Kona mama. Sawa. Shut up. Wangu esi lakini nilikose. Ndikunyenya. Sada ndaula. Ukala bwino. Basi. Ngini zanga ziri uli. Take it easy. Teka paka mapo. Pajina jiri jose jime muganiza kwa ini magaizi. Sizukiza ni mwanawe. Shut up. Shut the fuck up. Kulibe kantu. Ili kuli kwa ngini. Chiki kuti chani? Usandi shoshe. Sindu zuzi mene mugamba zo. Kukeni ali kutiko. Chani kukeni mugamba zijani kodi. Ndifuna mwene mako ndione setseri. Ndiziwe. Sindu kusama laso baile. Sindu zuzi mene mugamba zoka. Tikambirane kabili. Palibe zoti tikambirane hapa. No. Hey! Tandivetsereni. Ndifaka chipolopolo. Kwa mwana wako nkaziyo. Ngati sunduzo kumene kuli kukeni. Chonde. Musatero. Taonani. Tangu ndivetsereni. Muni nyumba yola kwika. Solid ni nyumba yolondola. 23 Kingsbury Brew. Oh. Indi 23 Kingsbury Green. Indi 23 Kingsbury Green osati blue. Onani. Ndifana kuzana tikambirane apa mwachita mistake. Indi 23 Kingsbury Green osati blue. Pira nimukone kwa chikwangwani pira nimukone. Ndinokuzani Ndi 23 Kingsbury Green. Chonde mwana wangayo. Nde muzingo pira. Sinena kena kali kusikwa muntu. Mwaru nolizoti subira polisi. Ayi samani sizokuza polisi so izai. Komaniza ukabe. Koma mugamba pira panopa. Sinena chira nyiri chose. Wa ukabe wandona nkobene. Musabange zimezi chonde musabange. Pepa wambiri. Isi azibira. Musia mwana ese. Zajamba musia mwana azibira. Ngemo padi na huyo. Ulibona mwana? It's okay. It's alright. Sana kuborege? Hai. Unazona? Nikiraga timbe phone ku police siri okay? Dad. Polisi akula nkhandani? Adadi! Adadi tsakani! Adadi! Oh God. Yeah. Bola zikeza pindu. Grey. Pali mavuto ena ake kuno. Ku London. Toma li mavuto. Jani.
Chachitika nchani kodi? Mwana wanga ali kutiko? Anakugagada kwambiri mutumo. Unakomoka kwa 10 hours. Uli ndi mwayi kuti uli ndi mwayi. Mwana wanga ali kuti? Ali malotetezeka usadandaula. Tine detective Sandra Mshumba. Ndikufunsa kuti mwana ali kuti? Akusangalala. Malo abwino aboma. Ndifuna mwana wanga pakadali pano. Tintima ndasulumikizana naye. Chifukwa chani? Chifukwa tikumanga ifo cha mada. Anyamata angapo pa nyumba yako. Mukamba zindizi chani? Anyamata amene jana necho nyumba yanga kufuna kundipha ine ndi mwana wanga ine. Mr. Tom chichewa chanu chikamveka bwino. Kukhotho osati pamaso pa ine iyayi. Kucholdo kwa nyumba sizingatheka anthu atatu ose kufa mve. Kunali kusitetezera okay? Nalibe kuchitira mwina. Tenti zona. Hey Kelly. Wawa. Ndakunyada kuona. Dzina langa ndine Stella. Ujambula yani? Ndima kwenda anthu ojambula bwanji? Nthawi konda sanekiresi yako yo bwanji? Ili ngati yanga imenda ivalayi. Inali mphatso ya mayi yanga. Ise inali ya mayi yanga. Anandipatsa nthawi imene amamwalira. Osadandaula sweetie. Ndiyotetezeka panopa. Zimene zinachitika zija kunyumba kwathu. Akwada atati. Koma amanditetezera ineyo. Ndi ntchito yawo. Yotetezera mwana wawo. Ndiudziwa. Ntali kutiko. Ali kuchipatala sweetie. Tifuna kuti angokhale bwino. Ndesi ndikumana nawo. Is one that we prepared earlier. How that? Found in oceans and seas around the world. Humpback. Even tell him you were pregnant. No, I mean. Nkani yodzidzimutsa mama uno. Munthu ina dzina lake Clayton Tom. Waitenga ifa mdzanja lake. Pombe andikupheratu anthu atatu. Kotero pakadali pano. Adakali mchipatala kudikira kuti anyongedwe mlandu. Pakadali pano chithozo chake ndi chimene muchionacho. Ndi munthu amene wapha anthu atatu. Kumene kuliso kunyumba kwake. Shit. Ndiuzeni. Kodi lili ndi vuto? Kwa basi lilipo. Tsoka limeneli. Ndakumana ndatsikana koma aukape. Iweru ntchito yako inkalongosoka kale. Galo amene amandiona ngati ndine kape. Osadziwa ndikundziwa mbuye wake. Ndifo ndabwera kwa inuyo. Ndiko kutsemegezera. Kugwisira ntchito mifuti. Sinjira yabwino kwambiri. Mukudziwa kale mogwisira ntchito mifuti. Kutenga ndalama zanga. Ndikuyipitisa business yanga pena. Ndatakuona. Ine sindifuna manyaka. Tafotokoza nizomveka. Kubala kundikudziwa ali neyo. Atsikana omwe atuma ndinuyo. Mwina mwake onena zona. Paliso zina ngati. Ndeo kuti ntani. Ndalama zanga zili kuti. Ukalimbane ndi ineyo. Mr. Nkango, ndangulandira uthenga wokhumudwitsa kwambiri umene ndikuona pa news pompano ku UK.
tazoneni noka nkani yodzidzimutsa mama uno munthu ina dzina lake Clayton Tom waitenga ifa mdzanja lake pombe ndikuphera anthu atatu kotero pakadali pano adakali mchipatala kudikira kuti anyongedwe mlandu. Ndi ndani amene? Silishilava malantiga figa ndimahira ugashira muru wabongaranyana yasubona wafagera wafagiva nation. Even community now I just a bringing more than here. What's the need for some beauty body hear me cause the best. Wafiga wajaila paka mama ndirengela. Ngariet afana mundiberega love yanga ndimapima ndei moyo suwe yamba no show like a picture like the other girls. Era wanga spend for the leon shiandama. Inayo trying to my feeling ngaribiza. Precious naye wango wela ndiyo pura. You was such an only drunk when I you were wounded. Usirais ngakupure ukatisa naifayo ukubela bangi tracking ngarichota magugo. Tekesa ngakupure ukaona tuwelela. Wina kemchat, wina tingabad. Bota ya fyad, ukulipana ni mabad. Wisa wina kemchat, wina tingabad. Bota ya Leo ndeni mubanga magwaja. Come on. Ni ganene. Ina ya goret. Tagwali thoro dhiri longo thogai. Fucking bullshit. Yes, apondo. Muli mbafuta zibebizi. Hello. Something kango. Ine ndine 7. Timafanda kuimbira ni soniro. Madinka mateka kuno. Bali dinka. Yajani imeneyo. Clayton Thomas. Ndinkani tukuyona pa TV cha. Waphanya maranga atatu. Amene ndinatuma pa dinka. A 7. Something kango. Mawondetso amene magwirira ntchito. Deal. Koma chinthu chimodzi. Ali ndi mwana. Ndifoni yanu kuchokera kwa lawyer. Hello. Sukala bwanje. Uweza chamba ndito.
pano pandigagada kwambiri komanso kupeza kuti akunimanga kukhala unyolo chonche kuchipatala kuno. Koma tundaona anthu atapeda kunyumba kwako. Ndinaiba kuchitira mwina. Okay, ndikukwera ndege apapa. Trawers ndikantafika. Ungodeka. China chiyonse ndilongosola ungodeke ukhale komweko basi zonse zikhala bwinobwino. 2 hours yatalika kwambiri. Nanga mwana wanga. Kese sabali yanga. Utenge nambala yangayo. Anesi, tandipaseni pati nditembe nambala. Okay, ndidikirira. Changu koma. Yeah. Aendetse ndani. Sitiludziwa. Ndifuneka nditenge mwana wanga. Zomwe kwambiri. Officer kuno wa mwalira wa duwa kuno wamenyedwa. Hey! Osasunta! Uimepo mwepo manjago wa mutu jangu. Osasunta! Jalila kuti kona basi! Zosa tega zimenezo. Stera. I'll be 2 seconds. Yeah, do it for me. Big deal. Tikufuna nsikana kuti tetezere mlandu. Bwanji watu apa no pakuchipatala afufuza mwanawe angatokhala abwera konko na ameneyo. Tikukhulupirira sana kusintha maganizo. Aya siyonjo. Munasona. Ngonitsikana ndi wabwino bwino. Mwene chingetho kungokhala chovuta kutengeredwa ndi munthu wina wake malo olakwikaso. Komabe tukene tizipita panopa. Okay. Carly, we need to go on some travels. Can you get yourself? Hey banje kuti madala. Yeah, ine ndine Inspector Chief Sakala. Sinaone tukule kuna IT. Kulintsikana kuno kazaka 8 ndi mwana wanga ali kutiko. Noko nikuvuma. Lankhula tiya. Kwa upstairs ndi Stella. Floor yanji. 5.
chuzi kaisa mbakuti. Yeah, ndine detective Sakala ndikufuna kutetezera mwana ati bambo akathawa ku chipatala. Sikumene mukulera kumuyesera kona yeyo ukoko mupita chaku chi straight ukoko. Nyamata. Ndikuthandize bwanji. Ndine detective Sakala ndikufunafuna information yokhuzana ndi mwana amene wabwera kuno. Nditaonako ID yanu sa. Yeah, sure. Unomwana nazo? Chuzi kae? Yeah. Mudziwa ni ntchito yathu iyi. Mudziwa yani ndingo andiwangofusa kwa molina basi. Za chamba zimenezo. Za chamba na choka bayi hapa. Thomas, suku ndidziwa kuti ndine ndani, koma kudziwa chimene ndabwerera, ndipo ndikudziwa ma mistake ako onse akale, ndipo a 7 andipasa mila komane yokwanira kuti ndikakuyike mu jeneza, kufuna kukuthetha pa zimene unapanga. Jangu ya jamba jantundu wanje. Ende tapo pano. Jani. Chego. Yo chaburo. Uli mavurare. Zone kanga diyoncho. Ndiano kumalo kwanje kumene kufuna ndikupititseko. Kuli kwose kwatetezeka. Wamereka kuti. Lasha. Mbali yake iti. Mbali na iliyonse. Nakona za wrestling eti. Jani. Umamenyanga ndi Mike Tyson yo. Ndimaonera kwambiri za wrestling.
unamenyana ndi chali ine ndilose linge ndeketekete kaya mangofanana koma ndikhulupirira ndiwe wemwe kuti ndikutsitse pati kaya madzi kankuti kotetezekako. nkhani yolakwika Grey uli kutiko? Tangofika umene tuchokera ku airport panopa. Tom wathawa ku ndende. Chani sakudziwa kuti ali kutiko. Chemwana wake Keli ali malo otetezeka kwambiri. Kuti ku Davidville mamalo onde sakudziwikayi. Sachamba zimeneza. Nkhani tuka baba ndi opsa kwambiri ndikuzeni. Okay, tingofufuza malo kadalo kumene akupezekera. Mwina dzina lake lomaliza ndi building zingathe kungotipatsa kuti ali malo ake ati eni exactly. Koi mwadzioka umandisokoneza mutu nthawi zonse. Halo, imeneyo ndi polisi. Ndiye ndikufuna kuti ukhale udekha kumeneko. Usasinthe pa chimene nditakuuze, usakhale ngati walandira chopsa chilichonse. Nzakoyo ndi opsa kwambiri. Ndiye taziseka. Chani? Tamba kusekerera kuti nzako asadziwe chimene chikuchitika. Yeah. Yeah. Okay, yeah. Ndio uli kutiko. Ndile M12. Koma ndikuona tikudusa pa parking station. Bwanji koma. Ukapanga zachamba ndikupezesa na 90 seconds. Ndimanga ujeni. Ndimadakawa. Ndimafuna ndikumane ndi nzanga yonake pa filling station apo papo. Chino yese ili bwino? Yeah, zili bwino. Silimushe. Tayale. Oh, ya bueno. Ndibwera pompano. Uli kutiko iwe.
Anyamata! Tony Grandi mukandipera ameneyo. Mungkin baik phone ini dembire. Phone, phone dikisenchira phone. Sajamba suzo ndio $10,000. Ndikuze ni koma. Simaganizo abu na mimi mubanga wa Nyamata. Ndineo. Uli kuti kokodiwe? Wina akakunditsatira afuna kundipha. Uli kuti kono? Uli ndi GPS? Yeah. Okay, ndili pa chikepi pa Victoria Cape. Chitsika isanate 4 minutes. 7 minutes kuti mukafika kumalo amenewo. Oh, 4 minutes. Ndikudale wewe mbale. Zikomo. Jamba. Come on, Gray. Come on, move! 4 minutes to move! Jamba. Oh shit. Jesus, nduzo ura wombe. Andika bwino. Tenta na ameneocha. Warumize donda 7. Shit. Keli ndali kuti. Aurete zidanda polisi. Ubutso bopya kwako meneko. Address yake ndimene. Ntikangana kwa upstairs. Okay. Kelly. Osadandala malo ano ndabu na mili zikhala kaet.
Ntindi manta ine. Chani? Ntindi manta. Oh. Hey. Sofuninga kuchita mantha. Ndili pano ndipo sindilola china chilichonse chikuchitikirayi. Okay? Adadali kuti chilichonse chikhala bwinobwino. Chimene chikufunikira nchokuti ungodekha basi. Ukuoneka kuti watopa ndiye ufunika ndikukonzere usambe bwinobwino kaya tete. Ya, tikupita. Kwa upstairs. Tindi location ya Stella. Ndikuti kumeneko. Holly's Old Farm. TNA 2JR. Nde yake. Tom, tifunika tiutusa muchipinjo imenechi. Tifuna utusa kumene uli ndipo kumene utaendera pa 20 minutes. Ifeso nthawi imene tigwisa ntchito panga trace pano tikudziwa kumene ali. Ungokhala malo otetezeka kuti chisaoneke china chake. Pafunika so chipatalo pamenepo. Tipange bwanji pamenepa. Sindiudziwa. Pafunika tupitise malo otetezeka koma. Ayi kwa mwana wanga. Ayi koma kuti unazo ayi ndanena kuti ayi. Kwakeli kuti tipitabe. Tikufunika tipita ukantenga pompano. Munthu ukudontha pamenepo omwalira pamenepo. Sachamba. Chimene chiti chipolopolo kudziwa so kale. Udzonso chitetezo cha mwana wako ndi ntchito yanga. Ukuona ngati chifuwa chani imene ndabwera kuno. Pangofunika uchita kaye bwinobwino. A 7 ndi ntchito yako tithana nazo bwinobwino ndipo ukukhala bwinobwino basi. Mlandu wako ufufutidwa. Unimvetsetsa? Yeah. Fika nsa. Ndi nkhani yabwino rapa. Munthu amene limankayikira khangati ndisi ameneyo. Chani? Arumiza samu zinkango uri kumeneko. Mukamba dziyani kodi? Nda 7 iru. Maofesa amene mwakukhulupirira ndi anthu achapa kwambiri. Ndi mitembo itatu imene ikusungidwa apapa. Uwu ndi mlandu wa ineyo. Chabwino. Mapepala amene akuchokera kwa anthu apa topu. Madiplomatiki pa ntchito ngati yomweyi. Izi ndi za bullshit. Bora ndakupasa chipepala choshumba. Alibe mlandu amene uja. Zachamba. A 7. Ndingathe kungonena kuti ndakhumudwa kwambiri. Akhala afa musadandaule ndi zimenezo sabwera kuno amene. Nanga ntsika nayo. Analata atengeredwa kale kumalo otetezeka amene anamfika iyeyo. Kutiko. Tanena kuti kutiko. Ndidakafufuza. Ola utero. Chidikirira kwa 7 minutes. Wasadandaula te. Siluzonga tisana lipange trace mana hula amene uja. Yanchi chachiraro.
malo abwino osandembesa mtima ndi manyaka wananga wangira kuti ubisale. Uli kutiko? Malo otetezeka ndi Tom. Good. Chaiwe uli kutiko? Tikuyenda pa location ndiye chinthu chimene ndolankhula pano. Good. Ungone sisati Tom ali bwinobwino tikhala ndi nkhani yabwino isala 20 hour. Paintelo pakuti chani munthu amene amatisatira uja? Tinamutsatira pa makamera a CCTV. Ndi ndani? Akuti ndi Bishop Samu Zinkango. Ndikachisosoka chapechape koyipa kwambiri. Ali ndi 26 murders m'manja mwake. Ndipo pa zaka 10 zapitazo khala kugwiritsidwa ntchito pa black market. Ndi chigawenga chopsa kwambiri chimene chimangotumidwa kuti chiphe. Tikuimbira pasala 20 hour. Tilumikizana. Tiukilinero. Subject's name is Carly Parker and is located at Old Oak Farm, TN8 2JR. She must be brought back safely to the embassy. Ndandziwa rine Samu Zinkango. Tonse tikudziwa kuti ntchito yake amene uchayo ndiyo akufuna akupheweyo. Ali ndi mbiri zambiri zoyipa. Amafufuza munthu mwa ukadaulo. Amapanga malonda amfuti North Korea yonse ikundziwa. Kungokhala ndi drama. Ungathe kuntuma kuti akuphere wina aliyense. Amapha mosanyengerera. Tata ukape. Nkhani yayikulu ndi munthu amene akuntuma iyeyo. Nde mutuka. Koma kuti umfikire mpovuta. Iye watipeza bwanji. Tikubaye kayase. Ai, chani. Uli kutiko? Iwe uli apo we Thomas. Upezako bwanje? Ndikhala ndi moyo. Ndikhala bwino pokhapokha ndimpeze mwananga Kelly. Zikatha zonsezi. Tasefe. Uli ndi mfuti pamenepo? Sivoro lako limeneli. Ine sindikuzona munjira imeneyo ayi. Sukuyenera kuganiza yonjo. Ali kumene kuifo chene si yonjo. Hayi, tiketi amene akuongesa lupangi zimeze. Osatiwe. Osati Kelly, zinakonzedwa ine. Bwezi pano panditafa kalekale. Udziwa nthawi zambiri. Ndimazama ndiye ndimafatsa kwambiri. Sinimathaso kuzizindikira ndekha. Koma ndimaganiza kuti iyeyo ndi amene amandizindikiritsa ine kuti ndine ndani. Ndiyeno Kelly mwana wanga ndi amene angandikumbutse kuti iye ndi ndani. Ngati sindimpulumutsa. Ndeno ntani.
Sunte. Tieko. Mwana wa hula mini bunch. Gray, mifudili bati. Medigo. Ndiwe maremu basi. Wagonzeka? Timafurasa zifisa iweyo. Ndimakha wagonzeka nthawi zonse. Hello Thomas. Wana kurutana nazo. Ndikudziwa chino yose yayo. Ndikati ndikulowere dipi. Ndisaukumbuse imfa ya mkazi wako. Zachamba. Udziwa chani Thomas? Tisachita kukamba za lero lili, okay? Udziwa kukupha neni kupha ndithu. Ndio kudziwa wina amene ndapanga track ndafufuza kale. Kooneka bwino. Ngati duwa. Kapa chifuwa pako. Kosekelera ngati amayi ako. Kapa mtima pako. Udziwa amene ndemba ntchito ina ali ku Cuba. Iso udabwe kuti chinkhalamba imeyo chadziwa bwanji. Mwana wako dzina ake Sikeli. Ngati ndakudziwa kumene uli kuno iweyo, chinkhalamba chimenecho chikakhala chikulera mwana wako kumeneko. Danger. Aliyense okhudza mwana wanga ndi mtembo. Khala kufika pompana 7. Akalera mwana wako mosavuta wamvete. Akantenganso ngati mwana wake. Ndezikhala bwanji. Monga ndanena kale, zachamba. Mama ni yani kodi? Ndilipo.
Che ununyamula. Aiso vira. Ndikutetezera. Aiso. Ubeza bwanye nzanga. Ukundimva koma? Kama tandira nkule Grey. Aba ulibe cholankhula kodi. Ndikoyambara apa kundiopyeza pa zimenezi. Pira ukapulumutse mwana wako kaye. Ndipita nawe kuchipatala kaye. Ayi. Ndikhala bwino. Grey akaka ndikoyamba iwe kuomberedwa ako aferi. Grey tandiyang'ane kuno tandiyang'ane. Grey ukankhe pressure yako maganizo ako ndiyang'ane. Grey no Grey uzikhala ndine Grey. Beba nzanga. Hello? Stella ndau. Yeah? Zinangane na Abigail America. Sinufuna uru ndive uja kuma ndifuna undivetsere bwino. Ndugwira ntchito ndi embassy komanso V police force. Inenda mene ndotenga mulandu umeneyo. Chani? Ungatha kwapanga konfimu masuperiors yako koma ndikutumiza munthu kumene koko location yako pompano kuti akutetezere weni mwanayo. Hawenera kuwena kunanenera kukhala bambo akenawo ndi zovuta kwa muziwa. Bambo ake akeli ni munthu wabwino kwambiri. Ndichifeke tikuwathandizaso. Ndipatse futi yakoyo pang'ono. Tiye kuyendetsa. Pepa chifukwa cha imfa ya nzako. Zachamba ine ayi. Mesa ufuna undipha kodi? Oya. Ngarura lero, ngondipha pompano ka. Ndaichotsa imfa pa iwe fwe ndifuna undipangire kanthu kena kake. Monga yani kodi? Kwa zaka zonse zimene ndakhala ndikugwira ntchito imeneyi. Ndikudabwa ndiwe wekha chance yoti ndikuphe kundikanika bwana. Kukwima jana. Akummaliza ni mwini wake 7.
Zimisa magetsi. Ndipatse maki. Tuluka. Pompano. Manja mutu mwako. Zala zimatani. Usapange cha chamba chichose. Sunta. Ndioneka bwinori. Ndiwantengo wabarali. Mukapezeka umene kupompano. Mudzi wanza okhala ngati kuti dziko lino ndilodzaza ndi zoseketsa. Mundalama muli mphamvu. Ndikufufuza chinthu chimene sindimayenera kuchipeza. Ndine munthu ofunikira pa china chilichonse chondizungulira. Koma ndikunenetsa pa mwana wanga uyo. Ndionetsetsa kuti bambo ake pasakhale kanthu koma chikumbutso chabe. Ndifuna umuimbira amene akulemba ntchitoyo. Umuuze kuti mission yatha ndafa. Ndipo umuuze kuti watenga mwana wangayo. Ndipo upange kuti ukumane naye konkuno. Ngakhale ndili mdzanja lako, koma nenera okhala ndi malamulo amene ndingayendetsere kuti nditsatire. Ndikachita zimene ukundifunsazo. Kwa ine kuli chani? Mwina ndikusiya ndi moyo. Ukuona ngati ndingakusiye ndi moyo kuti umuphe bwana wanga 7? Ndimajera mwa amene uja. Ukamudyeratu ku gehena amene uja. Ndikuona ngati ndiope chani ineyo. Zako uja adafa. Kazi wako adafa. Ndikuzoti ndiphewe. Pokha ndimbe foni imeneyo. Chifukwa nkapanda kuimba. Sungampeza ameneyo. Ndikukhulupirira kuti Keli asanga kwambiri pa nthawi yake yomaliza ino. Ukamba dzichani kodi? Ndikukamba za Keli kulumikizana kwawo ndi agogo aka 7 panopa. Amene ndikuganiza kuti panopa anyamuka akupita. Bullshit. Sukudziwa kumene ali. Size ya ball.
Ukudziwa detective Abigail Omerega alibe chisankho pakadali pano. Odi farm mesa kumene kuli Kelly pakadali pano kodi ndunama. Tione maiti anu yonde. Ma detective. Agent Bodwell. Power, ndine Stella Ndau. Tsika nayo. Ndorelezeka. Yeah. Tekuntenga. Tema nenga ndikuzeni. Mwana wera papa tikumpasa nthumazi kwambiri. Amakhala ndi mantha kwambiri. Pakufunika tichoke kuno pa 15 minutes. Okay. Tiri ndi vuto. Za jamba. Ambo yanga. Malolela nje kuti mpandiwe. Kelly. Dzuka tiye upite naneno. Ndawe idali bwanje. 5 minutes basi. Mwakonzeka? Yeah. Mchaiwala nikiresi yanga ine. Pepa nitakangaleta nzizimutsa. Osadandaula.
Ndikulupirira ndiwe amene ukusunga chidzukulu changa. Ntchito yako iwe ukhala ngati sikufunikiraso. Sindimipezeka ine negresi yanga. Nda ameneyo. Akatika maliza ndine kangati utsire za mpira aka. Come on, baby. Nchaiveza. Usachita mantha. Zina langa ndi 7. Ndine bambo wa mai ako. Agogo ako. Awa. Ona. Ineyo ndagogwanga. Yeah. Mmadziwa bambanga ineyo. Ndiwadziwa kwambiri. Ndinzanga wabwino kwambiri. Andituma kuti ndikusamalire. Ukudziwa? Ukuoneka ngati mai yako bwanji. Adatisera manena zimenezo. Maso akuoneka bwino. Ngati kaduwa. Ukudziwa? Ayo oto anali kufunikira kwambiri pa moyo wanga wonse. Anali okhulupirika. Ngati iweyo. Ndikukhulupirira kuti akuchitira umboni zimenezi kumene aliwo. Zonsezi. Matero? Ndikukhulupirira kuti akhala osangalala kwambiri. Akazindikira kuti uli ndine. Yeah. Tingamakale kuchinyumba ngati chinochi. Bwanji titapita malo abwino kwambiri. Kupita mphepo kwa dzuwa bwino. Kodi tizikaona nyanja choncho? Yeah. Atatu akabwerako? Kumeneka. Come on. Kelly, huyu ndi Hana. Ndio wabwino kwambiri. Akufuna kale nzako. Hello Kelly, ndanyadira kumana nawe. Ndishani imenesha. Oh yeah. Makombola amenewo. Udziwa, ndandikira Christmas lubacha. Ndipo ine ndikhala father Christmas wako, ha?
Aoneka ngati ndi ochilimika, ndakutera mtengo. Osadandaula Thomas, ukafa. Kelly ali ndi agogo ake kumene anayenera kukhala. Unijedwetsa bwanji. Ndiwitere aba koma. Sachamba. Aoneka ngati makombola achaleka rere. Ndiwe mtsikana wabwino kwambiri. Tiyenera Charles. Ndikufunika tichoke kumalo ano basi. Daddy! Nthawi zonse mangodziwiratu. Ndili pano. Nkhope yanena tani kodi? Palibe sweetie. Ndili bwino. Kubera goga. Bwera kuno kayi mwana wanga. Tikudziwana kayi tukoma. Ndiyansowa kwambiri ngati mayi ake. Sukuganiza. Agogo ndine tupita kunyanja kuti sanakuzeni. Sagogo ako amene sweetheart. Kumatula matero. Usasamali zimene walankhulazo. Nsiyeni mwana ya 7. Tsitsa mfutiyo. Ndifuna ndipita kula babanga. Shut up. Tsitsa. Sindifusa soka jigena. Chimamena nenera. Ndakandi kudikira zimene kwa nthawi itali. Daddy! Ndili ndi mantha.
iweyo ndimakutenga ngati ndi mwana wanga, koma unatenga chilichonse kwa ine. Ndinakupatsa mwana wanga ndikundipanga chipongwe ine. A 7 inu ya Chelsea. Zitelebomba. Chonde musapa babanga. Ndiri bwino sweetie. Yeah. Diego. Zata. Ndiyo tetedzeka sopano. Okay.